Kapoy kait kon i badoy, ta rispito kito jen kanayon. Ugadi tayon kamapkengan, si katayo pay kaanosan. Insiyayaw koy kait kon i badoy, ta rispito kito jen kanayon. Ugadi tayon kamapkengan, si katayo pay kaanosan. Insiyayaw koy kait kon i badoy, ta rispito kito jen kanayon. Ugadi tayon kamapkengan, si katayo pay kaanosan. Ayo! Antoy, obong-obong ate. Nanti mo pan ngate. Makasasuba ka? Antay gayam ka. Kiyal giwa ko na. No ngantoy problemam, ngibot ka kito nang kadakayan mga don. No sipay mo ak usto e. Antay gayam, ale. Si ale, tungowan si. Di mo kami ale masdag. Dya nakadibag-an kan tatpakan no sipay mo gusto e. Hunta ara. Ay, sima. Naman sasarot jen man ugda. Kakpay da mahaug-ugip. Yet sipa may lawan mi, ya mi ibag-an. Stay siwa kumadda. Ay. Papili ka ni sakay, bungat. Si manmat bungat e, singa nakagusto e. Si katoy kapagpagpagi ni pusok. Si Mule. No kasta ngarud, undo kami kanan Mule ni mana maasyom, jet no nga uto, sipay dawan min asyom. No mabadian kumahat. Si Mole. Ngam no talagen a mbala oto akket. Si bali, ka tangkayon odta pepiig melang nontan bali. Ora melang hot sain odtan jen kat kadaingan to. On a. Sikato lay dawan mi. Yet sikatoy dawan mi ngano, say mansibos kami manda. On a, no mubeding ket. Engken i manda. Say gumbayag. Ti ngarud, no maksing a man, makitongtong kami. Singsingpet mi man a. Ka ra ka mandokdoko. Say mapeteng. Sakay bongat i maasawa, aliwen na kuan i, no inan pili ketan i sakay, usto mala itan. On ta ara, gak mangaugip, kayo man siya nag. No bilangi on tolok si Mole. Sibay, engken sikayo lay mangiyokat, ta antayo met, ansi mabedbeding ko. Olay toy waraanan no sibay mangiyokat ni Damesto. Ti, ansi bali, may napapaspas tulen. Ngas di man isakdud to. Mayta no wara? Ti no bilangi waray kulang to. Mabedin amo ima butbutog. Ay, way butbutog mo. Wara. Siya. Ita gayam. Ti ngarud, undo kami dat. Singsingpet moy ubdam. Kan. Badan sa bintay. Sabay ko mata. Untolok da si Mole. Sika makabunian, sika mabulan, sika matalaw. Iyangoy manok ati so pangsasan ni iman ya mefdag naman say untolok si Mole. Ay, ay. Usto, bimudi ako to. Ramos Mole. Ora, maptang matsuta. Inapkuan tayo. Nambal ta mimutok kayo din siya, Gus, ta impatawagan ta ka Judy. Ta iya di siya makitbal. Kagkali sini. Balaw dahinan kuljan. Sikam kunoy ansamak to Mole. No inon an musta si Masdag. Sipa ita na Masdag? Masuta anak nan kuljan. Ya, baludi aki. Sino man, Masdu. Singinuan to kapan ugda. Suta, tabi, ja, tayo, tayo di. Imad man. Mudi ala. Yan. Si Islam sila. Nana, ngantoy ngay jen haman, kuno ngantoy siya patabal son sikata. Ngawo kunin, nga akoy lay. Ati ko hatiyo. Day, nunam tanto. Day, kamahamay. Itnang imat ida, ikuan siya, ta pansik siya numat lang. Yang oleh betang jun. Masas. Te, anak, ya may tabi, namti mati, say maksang i tabtaba. Ngaw ko, nana. Ati, namti, kita. Si ngaw to. Karamat, yung baing, ta, naksing de tulagan mila. Awat mot idan. Ta kababain i naksing day nan tutudagan mi. Mas balit ngoy nak mantubeng no may babain ak sito. Ta sop i mampag diyan pantubengan. Kat gim i piyanan tatang mo. No inon-an mo sa si Masdag, namkustuan mo, sahel inay kalkalon na inges to, ay, singa inges niya, bimakbak lang iyan, apay ngambanaw ipayo siya, bahas siya. Inang o. Ima. Itangon ninamtan to, kaawatan na piyan to. Yamat mo, yamat to, nam tabtabaden tayo may ako. Sabar o. Wen tep, imadag mat day Bulan. Nakmo mandi dini doktor man. May wala panaas Bulan. Aja e pansing patan yo, patan panatauan yo, ikayo tan asu. Kayo na anak, tungpal yo ako ako. Pangusik na ako, di kada-kada di pala-pala, di aja en makainges ngundi sa magmakadang wala tu sandung sambusaw. Aja e mang patap aja man ngundi si kadang kau kalian ni manat iya kayo ngi manat kaliyo. Si makainges na iya. Bagasat kayo ta sikay nasa batap sikay ngunan kinasat ni manat. Pan in man jut pan tinuruk at maptangan pan maptangan jut say umbak na kayo sikay mangibungo-bungo ni man ni kawak nangan di siya man di duakan. Ni man ja nan asuwa hajo, numabadin itanang jo ibilin ni amayo ono inayo. Tasay ibilin siya son sikayo agjubay simbi. Baduk yan nan asuwat mampamilya kajo. Saya mampamilya man san asawa, ama man i digati na butirangay. Iso may bidin son sikayo say namnaman jo. Say mapangdon na man i sikayo man asawa, manasa kayo ni balat, manasa kayo ni dokto, tan kahoy. Tasatan ira, isa kaya, amakan no, ansi may buyon pagay, atan ira ipangabutin makan. Toy pasing ngarud ngay, GIC mo bedbedin. Amtamet, imparas tan min i kaud ugad ya na ingkuan inang kadahay. Yat ay si tunang balbalinan, bawadeg pa yat i utang. Sikak mangon i ulay isya ngelngelngelan i utang. Panubda ka isyan jan pasya. Karaka adi ensarsarut jan maneba say waray maulnong ta. Singa agmo ining san i digat ni usok. Amtamet na haman ubden sili nem talagen na mangkudang. Ay si bale, na, mengsas ni suma panam ayan. Mana ngaran ni mapa ni Toto? Utdo, anak. Utdo muwan? Anusan tayo a anak, ta sikato met i wara. Ay si met isyan i kaimotok nen tatang jo jan mitungkal ni afag. Nana, nganto ensi muwan si tatang? Egkak amta anak. Ba wara muwan sitan jan makain-inom wenno ensi, makisugsugal. Ti et pangan ka, sa imbadeg ka at karam un-unuran si tatang mo. Ken man ubda, mayo di kadini mamacem, jen butbuten. Tuy, mga pandel di sini. Apay, buteng ni ula i dagdagen mo? Eg mo nemnemen i kanen ni anak mo? Agak sabah. Makakajam-jam ini ula. Masdag kala kapangan. Abang kita nga agpaiso. Otdo muan. Otdo ni nacem. Ni agsapa, alas 12. Otdo muan iman jen mamacem. Ano sim a, ta ansi met muheng i kaimutok jen may tungkal nin a misasira. Hesh! Mamengan kita ni ulay, siakal ijuha ikwan. Jam-jam ni ulay. Nanang, ante kami nin mangis? Sined pakton tatang? Ansi anak, na aso kanak bungat nung takay. Ay, sikayo met gayam. Di bawa kalay ta piyan kon ibaga no pigan i katan jo. Nganto ni ikal? Katno indahonan Masdag iya ya baley. Apay ansi ni kukuanan Masdag son sikam aya? Singa ansi met i eman. Ansi met i manemnem kon to inkukuan. Mabadi mantabtabal kami nin Masdag. Ken siyat, naksing malan binasang ko iya ya baley jo. Badeg malan pilak inahan ko on sikato. Iso nga no Dionis akal kayo siyay, ta nampabunaan nga halublak. Tapa isa la sitan tan saminto. Ansi mabedin. Ay, mapang ja macem mumuli. Ansi magkuni ti dingkan ita dagdagan ita kadwam, jet ninemnem ta hango din a di bayen. Nuan pakaitulok nin Apo Diyos ira mana diga tadakaman tayo, em sumak siya ta julad ta. Tano in-an tayo siya selto. Siya, kuwan siya, Juan, ta si Apo Diyos, em samak ton pa siya i totoo siya dubong. Iso nga in-ahan to ali so tasasakey bangat ta anak to. Sa iso ta amin a mamati son ontan a Anak to, ag masiosa ni ingka tod ingka, ngodi et mayaknan i biag ja ancito ondikan. Nem say pamati het no tapatien mo si ima Apo Jesus, patien mo sikato ja sikato het pudpud non anak non Apo Dios, sikato het imbet kag alin Apo Dios, atey si krus kabon i basol tayo. Kuan to pay i, kuan ima Apo Jesus i sika i sialan, sika i pudno tan biag. Ansi mahadaw son Amak, no ag man siadan son sikak. Hama kuan tayo lay pamati, hama ket madeka i mani pangkararag. Ja i kuan son ima Apo Dios, i muhaad bitara ja sikam ket managbasol, ad mo kaya ja, ad tayo kaya ja maisalakan i badang tayo et abatan tayo sikato si puso tayo, kas manubo tan mangisadahan tayo. At no pian mo ngarud mangkararag keta, i sialan siya, i sialan tahan nem son sikam ket naimpusoan ja pangabat mo son ima Apo Jesus. Wen a. Ama mi ja warad dangit. Ama mi ja warad dangit. Salamat ta ansemek mo ak. Salamat ta ansemek mo ak. Jet amtak. Jet amtak. I egkak maisadahan i badang ko. Ja egkak maisadahan i badang ko. Jet mamati ak. Jet mamati ak. I si Apo Jesus bengat. Ja si Apo Jesus bengat. I mangisadahan. I mangisadahan. Abaten taha ngarud siya pusok. Abaten taha ngarud siya pusok. A kas manubot. A kas manubot. Tan mangisadahan ko. Tan mangisadahan ko. At isialan mo kari. At isialan mo kari. Iya biag ko. Iya biag ko. Misti i pamilyag. Misti i pamilyag. Ja isiawat ko. Ja isiawat ko. Si ngaran Jesus. Si ngaran ni Jesus. Amen. Amen. At niman ja inabat mo so Apo Jesus, nayaknan ka ni karbengan a kas anak to. At a kas anak to kari ket, at ka mauma ja mangkarkararag, ngodi het mas karkaro kari ja umpetang pay i pamati mo sikato. Ja si Apo Jesus ngarud sian i unsulbar ni tanan a problemam. Salamat ngarud ta di mo kaali, at kinma-adjust day daknak. Salamat met lang ni oras ja inahamot ni para ni isa ni ima Apo Jesus, at no pinsak man ali. Wen, wen. Ngat sinmumbat si Jesus, jat kuantoy, Inaisolat, ja say too ket ag man biag baban i tinapay bengat, no di het man biag baban son iasal Apo Dios, ja mantawad si pungot to. Say pudnon Kristiano ket masapol ja manbiag ni santoan a asal Apo Dios. Tan masapol ja mankarkararag sikato, tan masapol ja anosan to i ngantoman ja paras ni biag. Apo Dios, panyamanan ko i paodeg jan bendision jan muay papaen i pamilya mi. Panyamanan ko i salun-at ja muakay kan son sikamin san i ina. Ket Ama, sikam ngarud koma i makiwa sia son masdag, angkena haman sikato, wara koman toy tiempo jan anasal ka son sikato, say maamtaan toy asal mo. Ket sikam ngarud koma met i makiwa ra ni anak ko si Jerry tan si Maya, sa imbadeg ira jan amtaan siay asal mo. 9 ni pesos, ay si ngarud, mama. Okay beta. Ha? ibagak ni timpo. Angka hambaleg kayo malan anak ko. Naha medad sahi ta binmadeg kayon a tolnog. Angka na si Tatang Jun mandisiplina son sikayo, nem nahaon ingoy semek dyo son sikak ni hata tolong dyo son sikak. Iso nga itoltoloy dyo koman hatan komay ugadi yo, ingkato ni ombabadeg kayo pay. Buli. Ngaran i indodom? Nagangak. Ima met i doktor nay dotod man? Iseg ka nam ka, manganak ka. Warad ma kansiar o mongodokti. Ya isya napandag a. Kayat mo a. Ay, Muli, imagyam daw ta man. Nampuldian tayon 400. Tuy daban mo man aya? Sita am bengat. Agmo pay pinusak i mana a pampapusak ak iyo, ay siyo man i mausal no ekay. Sano kay alay, magano ak malang di. Ama, ekak am-am tay dagang ko ni problema. Sikam karingoy mangitusyong ni gani pamilyak tan isimpam. Kasta met i pambalbaloy mon kaduak. Miniyak ak siwang ko si ngaran nen Jesus. Amen. Nanang, wara komay kuan ko son sikam. Waray plano. Ngaran i mana planom aya? Apay singa ka hama pay mapoproblema i. Nanang, amta met ya ekak insyang i manistudiak. Waray siya pan itabal si bagyo ya panodan ko koma. Diet talagak disidido ka anak a ondaw garod si bagyo a manobda. On nanang, pian ko on ontolong son sikayo. Asya kal met da ingkidkidingan mod Sunday schoolan, tan kutan met lang inturturok son sikam a asalan no Apo Diyos. Yat agmo ho madibdib kanan iman haman importante. Sapay karita, agmo dib kanan i hajay ngolen bilin ko son sikam. Amtak met kidi mo haon on ingoy digat kod siyay. Ta sikato garod i ingiduron son sikam ja ondaw sita bagyo ja manobda. Apo Diyos ja manakabalintan, managayat tan manangasi. Pian ko haringon i siyawatan karingoy anak ko ja on arabi son sikak niman. Sikam karingoy on ajuan, oray pay karingon i timtasyon karingon aspolen to haringon mabagyo. Kan olay, da kam nolay amta minom kay. Ngarud, naubos pay diyat. Ngawak ka pay nasiyam. Ma? Sayang ko may tay nabuwak mo. Ngawak ka pay nasiyam. Pagdabngat ni sa ay siya. Pano diyo ka ma? Ngati pianjot mo ya. Madjalabuan ka diyo. Na. Ay. Aray. Ara, inda karan siak gayam noman. Tiga. Aga simet, ni? Apay, bimatak pay gayam wan iya pid. Bimatak. Waray, muha i syusyu ko mason sika ha. Muha i dedagbo i. Di wara ko may nak itongkan ni agas. Ay simet. Tiga, agasim kadi. Say panjusim, say makasanat. Ano say makal, ibualas ko ngo. Tingan pa ito matam. Dudup mo. Siya hal ira, o ngaran i dingkara son sikam. Ara. Gusto mo, ara, sakit. No wara ki ditan ibinayaan mon pilak mo, alin ak itongkal ni agas. Ay, siya nga, naawak. Nainom pay diya. Si Boy-boyan. Ara, amiyam, amiyam. Ante! Ante, mole! Ganto yaya? Man si Jerry, inaskal, ngibuat kono nabua, ano munisipyo. Inaskal? On, te. Ara, nganto impasing niyay. Aman ta sanadet ngo ali problema. Apo Diyos, kaasi diyo hamiga. Agak amta lay dag-ang ko. Na mantalakak latta kari son sikam. Oh. Oke, balik lagi. Apo Diyos dya manakabalin tan manangaasi. Ya karimo naman sibat son sikam. Piyan ko harin i siyawatan iya anak kod mabaduran. Dya nemnemen to hari ngoy badeg ngon semek mo son sikato. It sakay kari Ama ta may odi kari ngo, may asop kari ngo son sikam wan. Dya manbalbaliw kari ngo ni kawasya to kari ngod mabaduran. Kabul ni impanakarkararag nan ima, Daniel niya kat inadyoanan sikato nan ima, Apo Diyos niya. Impatan nan ima Apo Diyos i bungot iran niya leon niya, agsya kinan kadat si iya Daniel. Niya, amusan agsya kinan, angken haya baroto. Isu ngo sikayo no waray diyo hataktakuti, mangkadara kayo diyo si ima, Apo Diyos niya, ingeso i dingkanan iya Daniel. Diyos ko, ya warad langit, pakawani mo dengan tuman a nambasulan ko sikam. Ta amtak waray dingka kabasol. Di sikato iya i nakapan i karo. Kat sikam i pangitalkan ko, ikam i ontarabay son sikak. Ta ay sinak siyuma kamangan i mana oras, ja kailangan taka. Yas, wara ak siya ya mansaksakay siya layda em ni Baduran, ket kaasem ak ari ama, ingesto ngarud i pangaasem et la ngesonan dani. Anita, mukadakdak na aya. Taringal, abuayak i. Abuayak. Siya, kes. Siya ano to, apek tari siya. Buneg. Wati waray makapan ugdain ang buhat mo. Tayo nga, simet nam, ara. Utang bengat naka, si Asyum naka maukip si mano, wara kabutangan ko. Ay, ito. Katangan, ngumuan. Yat tiyan mo ya pamano man. Uwan, sikato ikagkarak alin dinaguan. Kaning ka, abang ko gusto ta, nakausalad yay no. Huh? Abuayag, kuan mo. Ipaamtaan mo ngaran to i sinakit to. Ata, hayay ang advice o, kaamtaan to i, ayaray, walay mo niya, sinakit niya, si Damulag. Ara, sabay sinak itungkal ni manok, nawak ak ne sugal. Nam, si bali, laytud man no waray mga pautang. Uwan ngarud no hatan e, wan mon simpul mutan. Tingod, tatang ta. Andawak da. Ti, natanda ko nga. Kumusta nga didak naman? Ano? Sakit niya, bro. Amtam kami, amin a too, makaptan i sakit. Kabulisian ta amin a too nga ket nambasol, katanto kuan sa Biblia i badeg a sakit, di agkayan ni doktor, di agkasan. Ang hayo sakit tayo si dasag, mabudi na maagkasan, no piyalan tayo nga ira dia doktor met laeng din usalan Apo Diyos. Kuan to Biblia i, say so papak ni basol nga ket pati. Nung wara mo sagot ni Apo Diyos, sikato ta biyagan si tungin tekan, sikato si Jesucristo. Isu nga no bigbigan mo si Jesucristo kas mo sa dahan mo, maagkasan ka no ta sakit mo na espirituan, tan mabri pa agkasan to ka, no pagayatan to, maagkasan ka pa si naindasagan dyan sakit mo. O, Jerry, mabalin ka nga rumot. Sir? Salamat, sir. Thank you, sir. O, Manong, nakastagian niya, manong pa ni doktor. Mudidikan, daerah mata, hindi nga ako sa sikan, eh. Salamat, Manong, eh. Salamat, sus. Sa Apo Diyos panyamanan mo. Yat saka kumatag, didibkanan di may sugat na sila. Salamat, Nanang, wara kayo di. Kaya matgihan. Wan garud, nahaman-yaman ta niman met laeng in awas mo, ta tayo la samaran si tatang mod ospital, ta may ubas met laeng niman. Entoy in ospitalan to? Sinmahit garud i ekes to, gabot ni butang to. Ay, sinubdaan to mo siyan. Wan garud, isu nga imbagtaon awas met laeng niman. Tiyo ngarud tayo man, aspulon. Oo. Nanto i Maya, wara mat amoy makadakdak na, a? Mesti nanang, baka utos ni dantalan takay. Sigurado ka mango? Ta injotog moy uwak ni ikay. Nama siya nagi. Injotog mo, nanang. Kano inggarod i aman, kasang sikan at kapan inananin, ka syuhol nin. Nantoy problemam, anak ko aya? Amtam, sika ka inam ja amongon onini ta itsuram. Hata, nahaobserbar a son sika maya kat naha masaksakit in pasiya. Isu nga piyang kon ipudnom ko mala ni mano ngaran i uston problemam. Ansamak taha. Isu nga piyang kon amta ano ngaran i tamo hayam amot son sika. Nanang, pakawanim ak. Kabol nanamnam a problema nan tatang. Nabak i namnam ko. Nantoy siyan aya i aman garod? Nantoy uston problemam garod? Ta ay si mat lang i isyu mantitinudong no sika ta mat lang. Siba isyu mamupeng ya kuwanan itan, sikak mat a inam. Nanang, tanak man ta among ko. Waray pasamak son sikami. Piyan mo nasadden. Malukon ka garod. Nganto? Ang sarat ngono ginibgib kam mot nga imbilbilin ko son sikam. Kaluna ko bako ta namnaman mon takot mo son ima Apo Diyos. Nanang, pasensya. Yan tangay wara mala itan a problema. Ekak mat mabadin ako ipaasyaw ita ha. Wara mala itan a problema, sinmabi mala son sika ta Diyos. At ngantahan itan a problema. Salamat, Nanang. Di garod mangkararag kita, anak. Apo Diyos ja manakabalintan, managayat. Piyan ko karimon a i piyal, isyawatan karimon iyaya problema karimon a sinmabi son sikami samparodya. Sikam karingoy mengi kani kadsang mi. Ja man undala karimon iyaya problema sinmabi. Amtami a si kabaalan mi niyay ipiyal mi, ta amtami kat sikam kat managayat ka. Waray failure, number 1, waray failure ne tayo kapamplano, ansi to kapambunagi, ta plano ta Diyos, ila Diyos mamplaplano. Ag tayo kaibiyang si ima Kristo Jesus. Ag tayo ikamang son Kristo Jesus. So nga say, amin ano ya mapasamak si biyag ni sikadong Kristiyano, ne olay ansi to kapambunabunagi. Haman i number 1 a points. Yet say kapin dua ya maun-an tayo jay, kat waray sakit, waray tayo kadaknan sakit si biyag tayo, yet kaagasin ima Kristo Jesus. Kapin tado, managbasol kita dio, may asigi managbasol kita dio, yet pinakawanan ima Kristo Jesus. Yet kapin apat, kota asian na ugadi ta dio, kabaduinan ima Kristo Jesus. Nanang, bendisyonan ak nonta message nonta agsaba, yan kay dengang ko. Namanemnemnem. Talagan, piyan kon maneskoy da sima man, Bible school. No talagan pagayatan Apo ondaw ka, ay si imposible sanguanan to. Kikararagim ngo itan a planom. Salamat Nanang ni suporta yo son sikak. Nak, nak, kuwan ito, o. Kuwan ito, Jai. Ni, balo dahi mat iya bisita. Antoy? On, antoy, di mo kali sikak si Dexter. Ata yak siya, ja mansyo ni pamakawan. Gusto ma dingkak den ngaw. Ata yak siya, ya takderan ko pay dingkak. Maya bisita mat gayam iyay, apay nga ag mo tabtabaden, ag mo peskep? Antoy palang siya didinmawan mo didsay? Pating ton hatan i kuwan mo, tabtabaden mon usto, a? Tara nga ta, pasing ni bisita ngay, paskep yu di, a. Kalak, alam siya. May tudo siya, sekep, tabtawal. Ay, haran gayam da huran, badeg gayam da. Kalak, a. Kalok no fakpay. Matsi, matsi, ito nga mo, ito nga mo. Ito nga mo ka. Nabi ka dini biyahe. Salamat ta ninemnem mo din dinmaw. Manipod ni intanong ko ya inamtaan ko i asal nan Apo Diyos. Haman ma i nanemneman ko, konsinsaak ni mina dingdingkan ngaw. So, apian ko na iteteg, ono may simpet ko ma, i nganto man a medegka, say mayat ni ulay, say dadsak. Ya, ang kape kami. So, salamat. Ikay, makaidi ka at asan tayo ituloy i man. Mantoy, tabtabaden tayo na okay. Mainin-insaan to han siya gusdan ita putot mo. Siya didib siyo, ko ngaran Apo Jesu-Kristo, ja nganto man i kaksiawan diyo si ngaran ko, ammagan ko, ono dagan ko. Ja si Diyos Ama kat may sijaw, si ngaran nan Diyos Anak. Si bersikulo 14, kuanto i, no nganto i kaksiawan diyo, komporme man si ngaran ko, dagan ko. Inatnang siya ito na Apo Diyos ni mayat na kunsiaway, it sadia kunsiaway si kalipan si wat si Diyos Ama, nganto man i kasijawan Diyos Ama, kuan Jesu-Kristo, agtubaybayan, dagan ko. Sa ikabul diya, agsoy akanan so na Apo Diyos ni tayo kaksiawa, kuanto si libsyo nan James, kapitulo 4, bersikulo 3 ni, namno agmay sijaw si Diyos, sikato ikabul diya, agtayo ugatan, ono agtayo diya ataman, i tayo kapangasiawa. Salamat a pasiya, i sadia diyan asal na Apo Diyos, ta inaknan siya kita ni abadeg diya parabur, ono kunsiaway, abadeg diya na ammagan tayo si biyag tayo, diya sikato ikay usalan ni bungot, ni asal, diya pangsiaw so nan Diyos Ama, ni kasapulan tayo. Ngesto problema, ikasiaw tayo, nganto man a digat, ikasiaw tayo, nganto man a iyaman, iyaman tayo. si ngaran Jesucristo. Ama, salamat pasiyan i selmo, si kami maitanok si biyag, i sakit an sakit, masijaw ka kari. Isto iyay tarik no si ngaran Jesucristo siwat mi jay. Amen. Sipa son sikayo i waray piyan ton i kuwan, ja iyaman son Apo Diyos? Salamat son Apo Diyos ne impangiturong to ne impamatik. At nunta naispidadan ko, waray inusal Apo Diyos ja ne kaskasabuan son sikak. I Apo Diyos masmok. An Jesucristo ja maisedakan tan sikato i pudin bangata ombuwal-buwal i uso ne too mamati er son sikato. Yat naka mansedda mata pasiya ne kararagyo nang ron son kaduwak, yag numan kedas ne kararag. Yat amtak i wara i saksakitan diyo la si palabas a timpo. At ya dingdingkak ang siwak ne kawan diyo. Ajawan ko man tayo i pamilya to, ja makidajat son iyay. Agi tayo si pamati, salamat, binigbig to sa Apo Jesucristo. Yat kararagan tayo, isiyawatan tayo sikato, ja sapay koma ta mantudtudoy, jan mantulno son Apo Jesucristo. Jesus, agmo kadaksan, agasimak ka. Pati siya ko la problema, sikam diwadiwa. Jesus, Jesus, inangimak ka. Siya pon mansiwat son sika, para makdaksan. Apo, kasimak mo, siya no simak mo. Kami kamaling pamati, ang kanugadi. Jesus, Jesus, inangimak ka. Siya pon mansiwat son sika, para makdaksan. No wara son sikayo ya mandikat, masapol a si Apo Diyos koma i pansiwatan to ni tulong. Ingesto no wara son sikayo ya dadsak, si Apo Diyos i ikansiyonan to ni iyaman to. Taso ta siyawat ni totoon mapteng i warad nemnem to, asdeg ton waray banag to. Ta si Apo Diyos, eg to iuway so ta ira maronong, to ka iakan so ta siyakasiwata. Nam so ta toon ngao i aramid siya, eg to kusto nen Apo Diyos kontra to ira. Jet nimanma, eg kito koma ontakot ja mangsiyaw ni kaasi so nen Apo Diyos. Ja to ka iakan alid matinongwan to, kaasian siya kito nonta nangkolangan tayo. Jet so ta nakaasi to, sikatoy ontolong son sikatadyo ni timpon kasapolan.